Zombie apocalypse. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو اللي فات آخر فقرة شفنا لي زوبيراسيون جوريديك ديال لو فون دو كوميرس. قلنا لو فون دو كوميرس كنقدروا نبيعوه ولا نشريوه ولا نكريوه ولا يطرح. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي زوبيراسيون جوريديك، لو نونتيسمون و لا لوكاسيون جيرونس. انا بروبريتير دو فون دو كوميرس، عندي ناس كيتسالوني ديت كنقدر نستعمل هاد لو فون دو كوميرس كضمانة كرهن. شنو هو le nantissement? Le nantissement est une opération par laquelle un débiteur garantit le paiement d'une dette à travers le gage du fonds de commerce comme garantie pour honorer son engagement. يعني كياخدو ضمانة. من غير هاد الرهن ديال لو فون دو كوميرس ماشي بحال الرهن ديال الديور ولا كيبقى عندي الحق انني اكزercer لاكتيفيتي ديالي. شنو قلنا لي زيليمون دو فون دو كوميرس؟ موبيليي كوربوريل انكوربوريل هما لي ماتيريال، النون دو كوميرس، الكريدي او باي. المهم هادشي كلشي كيدخل في لو نونتيسمون من غير المارشانديز ما كيدخلوش في لو نونتيسمون. دونك كنكمل لاكتيفيتي كوميرسيال ديالي، كنبيع وكنشري في المارشانديز، وهداك الفلوس اللي كيدخلوني كيكون الهدف منهم هو انني نخلص الناس اللي كيتسالوني، نخلص دوك لي ديت اللي عليا. لي تيب دو نونتيسمون، كاين لو نونتيسمون اميابل و لو نونتيسمون جوديسيير. هاد لو نونتيسمون اميابل كيكون ان accord ما بين le débiteur et le garanti. Il doit donner lieu d'abord à un acte écrit qui peut être authentique, acte notaire ou acte simple privé, signature. Ensuite, كدير l'inscription du nantissement dans les 15 jours qui suivent sur un registre spécial tenu au greffe du tribunal de commerce. هاد l'inscription غتنفعنا، هاد لا دات d'inscription غتنفعنا من بعد في غنشوفوها في لو droit de préférence، غنشوفو فاش كتنفعنا. Les effets du nantissement. قلنا le débiteur conserve هذاك le droit d'administrer هذاك le fonds de commerce كيما عنده الحق انه يبيعو. Au contrepartie, le créancier il bénéficie de droits de préférence ou de droits de suite. شنو هو هذا le droit de préférence? Le droit pour le créancier nanti d'être payé avant les créanciers qui n'ont pas de garantie sur le prix de vente éventuel de fonds. هاد لو droit كيعطيه الحق انه يكون هو le premier d'être remboursé automatiquement. S'il y a plusieurs créanciers inscrits, ils sont payés dans l'ordre d'inscription. هنا فين غتبان على دات d'inscription. الا كانوا بزاف ديال لي كريونسي اللي هما انسكريغ في داك لو ريجستر، اللي مسجل الاول في لادات هو الاول كيستافد، هو اللي كيتخلص الاول، كيرجعوا ليه لي ديت ديالو الاول. Le droit de suite. Droit pour le créancier nanti de faire vendre le fonds s'il n'est pas payé de sa créance, même si le fonds n'est plus à la propriétaire du débiteur. إلا ما خداش الفلوس ديالو يقدر يبيعو يريكوبيري الفلوس ديالو. ولا هاد لو فون دو كوميرس قلنا il peut être vendu même s'il est gagé. Donc عنده le droit de suivre le fonds ou le prendre de la dernière main pour récupérer son argent. Le nantissement judiciaire, il peut être pris بلا l'accord du propriétaire de fonds de commerce mais avec l'accord du tribunal. هو اللي كيعطينا هاد لو nantissement judiciaire. Les effets de nantissement هما les mêmes que précédemment من غير إلا كان une liquidation judiciaire هاد لو nantissement كيتانول ما كيبقاش. La location gérance ou gérance libre. قلنا أنا propriétaire ديال واحد لو فون دو كوميرس ماشي ديال لوكال، ديال لو فون دو كوميرس. Je peux être entrepreneur individuel، نقدر نكون أنا جيرون، عندي لا كاليتي دو كوميرسون، كنخدم pour mon propre compte mon propre nom. ونقدر نجيب ان جيرون سالاري ما تكونش عنده ان كاليتي دو كوميرسون، حيت الى جي اون مون نون و لو كونت ديال ولا دو بروبريتير دو فون، يعني هو كيدير الخدمه ديالو كيتسنى ان سالير في الاخر ديال الشهر.
ولا كاين ان جيرون ليبر. هاد لو جيرون ليبر هو واحد لو لوكاتير qui exploite le fonds de commerce pour son compte en donnant un loyer versé au propriétaire de fonds. هنا منين جاتنا لا جيرونس لوكال، يعني انا كنكري هذاك لو فون دو كوميرس ديالي لواحد اخر، يعني هو اللي كيتسجل في لو ريجستر دو كوميرس و كي اجي على سون بروبر نون، هادي كتولي عنده الكاليتي دو كوميرسون، وانا كنعرف اللواي كيخلصني في كل شهر. دونك لا l'ocagérance ou la gérance libre, c'est un contrat par lequel le propriétaire d'un fonds de commerce le donne en location à quelqu'un. Le gérant exploite le fonds de commerce à son propre nom et ses risques contre le versement d'une redevance, le loyer. L'utilité de notre contrat pour les incapables. Les incapables, شكون هما قلنا؟ يقدر يكون incapable اللي عنده des maladies mentales ولا des mineurs كيكون مثلا ورث هاد لو فون دو كوميرس وهو il est incapable باش يجيريه. Donc pour conserver la propriété de fonds خاص كيجيب ان جيرون ليبر هو اللي كيتكلف ليه بهذوك لي زاكتيفيتي ديالو، يعني هو غير كيتخلص في الاخر كيعطي ان لواي. Conditions de validation des conditions de gérance. Quelles conditions de délai? Le propriétaire doit avoir lui-même exploité pendant 2 ans pour pouvoir donner en location. يعني propriétaire خاصو exploiter هذاك le fonds de commerce pour une durée minimale 2 ans. علاش؟ باش ما يطيحش ان لو بروبريتير لوكال عنده الحق يريكوبيري لو لوكال ديالو دون لي 2 بروميير اني دو كونطرا. حنا باش نيفيتيو هاد القضيه خاصو يكون اكزيرسا ولا افوار اكسبلواتي لو فون دو كوميرس ديالو دون دوري مينيمال 2 ans باش ما يطيحش في هاد المشكل. كونديسيون دو بوبليسيتي هما اللي كنعرفو لي ماتريكولاسيون في الريجستر دو كوميرس ou l'insertion dans le journal d'annonce légale. Donc la location-gérance doit faire l'objet d'une double publicité, l'inscription au registre commerce dans les 15 jours de contrat et dans un journal d'annonce légale. Les effets de contrat de gérance. Les effets vis-à-vis du locataire. Le locataire gérant a la qualité de commerçant. Il doit maintenir la clientèle, garder la destination de fonds, il doit payer la redevance, acheter la marchandise en stock, etc. Le locataire gérant exploite le fonds à ses risques. يعني هو responsable des dettes. يعني هو اللي ولات عنده la qualité de commerçant. عنده la qualité de commerçant. Donc خاصو يكمل هذيك l'activité ديال هذاك لو فون. هذاك لو فون كانوا عنده des clients. خاصو يغاردي هذوك les clients. Garder la destination de fonds يعني ما عندوش الحق يبدل كافي يرجع ريستورون ولا شي حاجه. Les effets vis-à-vis du propriétaire. Le propriétaire n'a plus la qualité de commerçant. Avec la qualité de commerçant que tu voulais dire le locataire gérant. Le propriétaire se déclare solidaire avec le gérant libre en matière de passif, les dettes, pendant 6 mois à partir de la date de publication de l'extrait. Yani le propriétaire, il n'est pas responsable des dettes. C'est toujours le gérant libre qui est responsable. Après avec 6 mois, ما كيبقاش solidaire. Le propriétaire ما كيبقاش solidaire. La fin de location-gérance. Le contrat de location de gérance est conclu pour une durée brève, 1 an. Cependant, la location peut être renouvelée. يعني تقدر تعاود. Si le propriétaire ne veut pas renouveler le contrat, le locataire n'a le droit à aucune indemnité. ماشي بحال لو كريدي ماشي كيما شفنا في لو كريدي او باي. يعني هنا الا بغى البروبريتير ما يجددش معاه العقد ما يجددش معاه. اللوكاتير ما عندوش الحق يطالبوا شي تعويضات. لا ديك زعما يقول لي راه ربيت الكليان ولا نو ما عندوش الحق. وهاد لا فان دو لوكاسيون جيرونس كتكون الا كان لو ديسي دو لوكاتير يعني الا مات. و la fin de location gérance il doit être حتى هي publié في le registre de commerce وفي les journaux légaux. فوالا غيكون الفيديو سالا في هاد الشيء. بقات لينا dernier chapitre ولا dernière partie
هي la vente du fonds de commerce. شوفوا le vidéo prochain إن شاء الله. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feel